Poeta aislado. Tienes los años necesarios para haberte hecho un nombre entre tus compañeros de viaje. Sin embargo, no cuentas en la nómina vana de los que suenan laureados en conspicuos salones literarios. Aún escribes jugándote la piel de adolescente crónico y así no burlarás a tus fieles demonios el oropel debido a tal esfuerzo. Sin medro no hay aplauso, y el paño, por muy fino que sea, oculto no se vende. Con todo, la moraleja te resbala las ganas. El mar te ha sonreído y un cuerpo amado acompaña tus pasos. Si la noche se encanalla en el Bacos, tu vocación de hogar la vas negando con ese afán de búsqueda que te empuja a la calle. Un bar te espera en el que, cómplices de oficio, los iniciados veláis sin fe la vida detenida en una copa. Pasan las horas muertas y el humor se hace salvoconducto contra el miedo de volver a tu sitio, casa y cama vacías. El juego solidario toma a veces extraños compromisos, recetas vanas para seguir a flote. Se encanalla la noche y la prudencia huye de los ojos cansados. Se encona la danza del deseo y el límite es la apuesta para llegar al colmo. Todo, más, lo que sea, con tal que no naufrague el barco ebrio de la soledad. Cuentan de un sabio. Parecía tan más allá de todo que me senté a su lado y escuché su historia. Hermosa y triste, porque el conocimiento es privación de vida. Me regaló al final estas 4 verdades que te cuento. Si alguna vez dejas de ser joven, olvida que lo has sido. El bien jamás es caro cuando llega. Solo está en paz consigo quien ignora la envidia. Y la más orgullosa, al que le duele una pena, no se la divierte nadie. Le dejé solo y frente al mar. Sus ojos entornados sonreían con lágrimas serenas. Se diga lo que se diga. Cortejo fúnebre. Era cruelmente hermoso. Niños aún, negando la muerte con su vida, y sorprendidos ya incrédulos en el trance tan serio de acompañar a un amigo al último reposo. Todos portaban flores, además, y el sol de primavera daba a sus rostros una luz dolorosa de ternura asustada. El espectáculo siguió su marcha lenta entre el asombro urbano. Fascinaba ese contraste absurdo. Me quedé absorto mirando al ataúd adolescente, sin saber si aplaudir o deshacerme el nudo en la garganta. ¿Cómo me habría gustado partirle a Dios la cara? Ya lo sabes. Confidencias de barra a un joven que promete. Acércame tu oído. Voy a seguir descifrando el enigma ahora que la música oculta la palabra de testigos. La vida solo vale lo que pongas en ella, y en tus manos está la brújula y el arco, la voluntad y el miedo. Considera oportuno, si aspiras a entenderla, burlarte del dolor y dudar del placer. Guárdate de su daño y su brillo,
espejismos que no han de errar tu paso. Celebra el día que nace y la noche que muere como si fueran únicos y niega, en lo posible, la confianza ciega en cualquier absoluto. Así que sea el amor, la piedra cenital, siempre presta a aplastar tu corazón. Busca la soledad para gozar mejor después la compañía de los pocos y cómplices que den la talla de tu espíritu. No escatimes esfuerzos a la hora de colmar tus pasiones. Ellas, al fin, altas o bajas, serán tu mejor credencial de que estás vivo aún. Y acepta sin rencor los golpes de timón que desvíen tu norte. Del caos nace el orden, y la luz solo tiene sentido porque existe la sombra. En tales paradojas encontrarás la lógica de esa sabiduría que hace humana la vida. Ya lo sabes. Aunque un último apunte todavía. Para aprender, olvida. Pero recuerda, esta la pagas tú, dando fe. Has de saber, ingenuo debutante, ungido de soberbia, que no hay amor sin miedo, ni placer sin dolor añadido. Por lo tanto, esconde tu arrogancia y no malgastes el caudal asignado. Llegará pronto el tiempo en que compruebes, mirando atrás, que a más alto el orgullo, más clara la derrota. Voyeur. Abierta sobre el mar, la terraza es un punto de vista tentador frente al que pasa con sus dones el clamor de la vida. El solitario recibe en sus prismáticos la seducción de un torso, piernas, rostros que soliviantan su deseo. No osará descender a la playa, le asusta la belleza y guarda la distancia. Solo pretende ser testigo fugaz del cruel estío, lejos del tacto y su peligro, en morbosa inocencia. Hasta se cree feliz el muy cobarde. Prudencia. ¿Qué pides ya a la vida a estas alturas del fracaso? La dosis necesaria de belleza. Un sabor a los días. Usura en el recuerdo del amor imposible. Y, si hay suerte, un poema. El maestro. Su cátedra es el marco donde bulle la vida. Un bar, la discoteca, la terraza del puerto, una playa al ocaso, paseos sin destino, lugares donde acude el curioso discípulo, ávido de un saber rebelde y espontáneo. Regala así su sabiduría a cambio de una risa, un gesto, una caricia. Y rara vez ocurre, pero entonces el alumno recibe clases particulares en el aula privada de su casa encendida, donde el conocimiento busca un sentimiento. En este caso son pocos los que aprueban. Nada fácil invertir los papeles y ser absuelto de un exceso de celo. Ya se sabe, es moneda corriente el mal pago de la función docente. Flor de humo. Llega la noche y te entregas a ella confiado. Sin apenas notarlo,
ha ido creciendo en ti la dependencia en el bálsamo raro de su encanto. ¿Acaso sucedáneo? ¿Acaso solución contra el gris de tus días? No te preocupa ya sino la mala leche que te produce el no conseguirla. Si hermosa verde, su momento mejor, como el amor, no hay duda, es cuando arde feliz y se consume por todos los rincones de tu sueño. ¿Cómo es posible que los necios desprecien su virtud y la proscriban?